kasvanut. Ja sinä edellä nyt mitään ei ole saama. Tiedät, mõtle õige asjad läbi ja too mulle teadusrammi. Siis vestleksime veidi. Ta jõudis enne ära minna, kui me jõudin tõle püha Antoniselt tulvihuse soovida. Tutvustada minu nõgu Mihel, kes oli 20 aastat reivalist ära. No, Mihel, tule räägi, mida sa maailmas nägin. Mina olen olnud 22 aastat teema. Algul olin memlingi juures, prüüges. Ja pärast seda ma olin põuemaaleks nii Viinis kui Inglismaal kui Hispaanis. Ja ka Flandrias, mida need peetakse üheks kõige kunstkopimateks nägudemaaleks, õuemaaleks on. Teate, minul on jälle prügeline sugulasi. Ja nemad teavad rääkida, et Memming olevat noore seas lahingus haavata saanud. Ja siis Püha Johannes hospitalis terveks arstitud. Ja siis munkadele tänuks olevat läinud maalimist õppima ja kõik oma kõige kallimad maalid siis hospitalile kinkinud väl. No teate, seda nad räägivad praegu ka. Aga teate, ega Memming seda ise ei rääkinud kunagi. Aga teate, pärast tema surma räägiti veel, et tema olevat olnud üks kõvatute kommetega langslehte. Aga teate, tegelikult, ega see asi nüüd nii hull ka ei olnud. Aga kas te mis ka selle India ülesleidmise kohta midagi kuulnud olete, mis seal Ferdinandi all sündinud olevat? Jaa, teate, see on nüüd pikem lugu. Mina olin too hetki just kuninganna, Hispaani kuninganna konterfeid joonistamas. Ja järsku tuli üks juhtumist otsa, Itaalia juhtumist otsa, õue nõunik tõi sisse. Ja ta läks põlvili maha kuninganna ette ja hakkas rääkis.
kulla ja õnne maadest. Aga tegelikult see jutt lõppes natukene halvasti. Tegelikult ta sai küll ase kuningaks Hispaania kuninga käes. Aga pärast seda määrati põrmu ja pandi ahelatesse. Ja. Aga tegelikult sealt toodi, need leitud maadest toodi veel väga palju erinevat kulda ja kaupu ja ka orje. Aga teate, mul on ka mu maalid kaasas. Vaatame mu maale. Alustame sealt. Siin, mu kallid külalised, on kuninganna Isabella. Teda nimetati ka ilusaks Isabellaks. Näete, siin on, ta on kuninglikus peaehtes. Tal on sinine taust linnavaatega. Punased draperiid. Nii mooni õite karva, nagu õnnis memling neid tegi. Nii. Aga lähme vaatame ka järgmist. See nüüd siin. See siin on üks. See on visa, ütleme nii. Et siin on Castilia ja Aragoon ja Ferdinand ning nende ema kuninganna Isabella. Nende juures, kus juures olin ma ka 8 aastat õuemaal. Ja järgmised kaks on siin. Vaatame ikka. Siin on üks imeline paar. Püha Johannes ja Püha Margareeta. Kus see sama Margareeta, kelle... Ei. See ei ole see Margareeta, kelle peamaa näiti. Vaid see on Püha Margareeta, Šotimaa kuninganna, kes oli kõikide kuningannade ja heade ja truude kuningannade eeskujuks. Ja siin, mu kallid külalised, on üks mees. Minu mälestustest. 1497. aastal pitsetud. Kallid külalised, palun kõiki nüüd klaretti jooma. Palun. Ja morsellid on ka. Palun, Märtiti. Võis olla Naatsaretti uussõpa poeg. Siis miks ei või teie olla Revalit kindsõpa tütar?
miks sa pidin neid pilte nägema? Ütle mulle, püha Lukas, sina tead ju paremini kui mina. Missugused need pillid on? Sina saad neid paradisist oma püha silmaga rahumeeli vaadata. Mina saan neid vaadata vaid mõne silmapilgu. Ja ma ütlen, selliseid pilte ei ole Revanis varem kunagi nähtud. Rääkimata, et mõni siitlinnast pärit meistele sellised maalida mõistaks. Ütle mulle, püha Lukas, mis moodi pean mina Oldermanile ja teistele peisitseritele ütlema, mis mina selle kohta arvan, et nemad selle minu ära on neetud härra võõraspoja käest selli aastat ja meistritükki ette panemist nõuavad. Mis moodi pean ma neile, kellega me küll ju vahest noiseme ja vaidleme, aga kellega me ikkagi 30 aastat oleme ühist leiba söönud ja pühal luukapäeval siin sinu ees käinud. Mis moodi ma ütlen nendele järsku, et te olete kangikaelsed sõgedad puupead. Sa vaikid, püha Lukas. Sa ei ütle mulle midagi. Ega ma ei arvanudki, et sa selle pärnapuust kulpsuuga, mis vist on vana tiimi Jaakobi tehtud, et sa selle kulpsuuga saaksid mulle kuuldava vastuse anda. Aga ma ei kuule su vastust ka oma sisemuses. Jumala eest, ma ütlen püha Lukas, kui tema su valmis oleks voolinud. Mitte mõni Jaakob või mõni minedja, kes vaid tema. Sa saad ju aru, kellest ma räägin. Siis säraks vaim su näost ka läbi selle pärnapuu süü. Ja sa ütleksid mulle selgel sõnal, mis ma tegema pean. Armuline preemi. Kas teie isa on homme kodus? Isa... Isa läheb hommiku sinna Kleekmäe taha parkkotta. Aga ei võtta kaua lähe. Mul oleks lihtsalt vaja saapaid kolme päeva jooksul. Kas see oleks võimalik? Kindlasti on, jah. Teate, te olete ilusam üks Kastiili prinsess, keda ma olen maalikus üles. Mul on ta maalik ka kaasas. Kas sa saite nii kaugele tässid, jah? Ega nad nüüd nii rasked ka, jah. Tulge vaata. Teate, tegelikult mu armuline preili. Ma ei tulnud siia, et teie isa kohta küsida. Ega saabaste. Ma tulin siia, et küsida. Kas te tuleksite mulle naiseks? Mitte veel kohal oli, aga üleni silma nähtavad.
nii-öelda mureplatsi. Ilma jäämise hirm enne kätte saamist. Ma kohe kuulsin, kuidas ta sosistus mulle üle tema õla. Sina loll, tüdruk. Kas sa tõesti arvad, et niisugune asja on võimalik? Välis neitsi Maari aita mind. Ma ei sõlanda ju teda paluda. Mihjal, ära naera neid armetuid juhme vanamehi välja. Mihjal, ole nendega meie armastuse nimel aupakli. Ja neitsi Maari, ma ei saa juba paluda sind, et sa Mihjali meile pehmeks teeksid. Et ta ilma minu palumata neil järele annaks. Sest mis armastus see oleks, mis nõuaks, et see, keda ma armastan, peab minu armastuse pärast alandama. Nii et kallis neitsi Maaria. Ainus asi, mida ma sinu paluda saan ja kõigest hingest palud. Pane neile vanameestele mõistus pähe. Võta neil ometi soomused silmit, nad aru saaksid, kellele neil tegemist on. Seas selle suure puursuses vedelaks lõunud. Kas see tõesti tõsi on? Ma ei taha seda uskuda. Ja veel ma tean, et mõni on teie seast tema pilte vaatamas käinud, mida mul ka algul oli raske tõeks võtta. Ja ma olen kuulnud, mõned teie seast on arutanud, et skraa järgi peab meistritükk olema kas neitsi Maaria, püha Jüri või püha Veronika. Või peab ta olema tema olema üks neist? Ja kui see nõnda on, kas siis ei võiks meie mitte tema püha Johannes ja püha Margareeta meistritükis tunnistada? Aga... Auvert ametimennad, kui me selle asjaga juba nii kaugel avameelseks oleme läinud, mis on üks issandale meelevärna asi muidugi mõista, siis tahan ma teie käest küsida. Mis asja me seda nämmutame edasi tagasi? Küsime ennast, et otse, kas meil on seda siit toosi siia linna vaja või meil ei ole teda mitte siia tarvis? Mitte see ei ole ise ära nii tähtis, kus keegi meestel oma longsu, esimese longsu ema piima on imenud, vaid see, millise vaimu tema endaga kaasa toob, kui tema siia tuleb. Ja ma ütlen teile, et meil ei ole seda sitoosi siia vaja. Meil ei ole seda võõras siia tarvis. Ma ütlen teile seda. Kui me juba nii kaugel oma avameelseks läinud, me tunnistame selle sittosi härrale otse suu sisse, et tema meistritükk meie nõudmistele ei vasta. Ja ma näen, see nõuab teatud otsusekindlust. Ja ma näen, et teil tepp seda mitte ei ole. Ja ma näen ka ette, et meil ei tule iia, et me ei peagi tema meistritükki kõlbatuks tunnistada. Peasi, kui me jääme ainult oma loomuliku nõudmise juurde, täna aasta pärast, püha Jüri, neitsi Maaria või püha Veronika, pildis või puus, siis lööb see võõramaalasest värvisega. Siis lööb see võõramaalasest värvisega ja oma potid kokku ja me oleme temast Jumala abiga prii. Õnnist päeva kauvert meistritele. Ja anku teile Jumal tervist. Ja kui teie lahkus ja tarkus lubab, sooviksin ma kellegi teite juures oma kehvapoolset oskust ja kunsti teamist täiendada. Õppides õppipoisiks aastaks ajaks. Ja see tähendab seda, et püha luukapäevaks. Teile sündsal viisi
oma meistritükki ette panna. Muidugi Jumala ja püha Luukase abiga. Ja ma mõtlesin, et ma teen selle puust. Miks puust? Teate just sellepärast, et kuju hoolimine on siit linna meistrite kõige tugevam külm. Aga see on minu üks kõige nõrgimad külm. Ja teate, ma ka mõtlesin, et kas ma teen nüüd püha Veronika või teen neid simaale? Olgu see püha Jüri! Ja teate, mul on püha Jüri ka väike mõte. Teate, ma ei tee teda ratsa, nagu teda tavaliselt tehakse. Ma teen ta lohe turjale seisma. Lohe? Jah, ma teen ta lohe turjale seisma. Ja ma teen talle ise enese näo. Selle kitsa, natuke kondise, sarna. Veidike umbusklikult alupoja näo. Ema poolt, mis mul on. Ja ma panen ta lohe turjale odale toetudes seisma. Ja oda ei pea olema selline niit peenike kiir, mis tema vaimujõudu peaks tähendama. Ega ka selline suur, millega vaenlane maha tappa. Aga just selline... Aga oda peab olema minu käes. Peab püha Jüri käes tahtsin ma ütlen. Ja teate, ma võiks selle oda hoopis vasakusse kättega panna. Nii mööda minnes on lohe maha surumine sündinud. Ja teate, parema käe teate, ma panen päikse varjuks. Nii nagu, nii sama on see maha surumine sündinud.